Алладан медет болған барасы болған пілдерден қолдауы бөрген нәсіп етегір. Аузуллагіне шайдан рәжим. Бисмиллахи рахмарахим. Ясин. Удухрани хаким. Нагана минал мурсан галла сирати мустахим. Танду хазарахим. Литундыра қалма үндіра вахум вахум вахинун лаха қафалап сарухум вахум игімнім. Инна жағална фи анаки Аллах фасаны фахум мухмахун жағална мин байна иликун сан қалпігін санум фахшайнахум вахум нитсарун. Усауңнен ганзар тахин иннама түндірим манин тамағын зикра вахасын рахман бил ғайфу вахасын қимбим ағырат вәжінен кәйм. Инна рахун аққума қанамас сарахум күбін шайнақ сайнақим айм мубин. Уадырман санкаре, ижақал мұрсан кісі ұсәне, ақазан құмма бісе, сұақал илейкі мұрсаным. Қалыман түлі ғашам, санақыма меншенден түміне тәгізігін. Қалғырған яғдап, инделек мағалайнан бұлағын мұбін. Қалғында татарым екілерден тәнтағылайын мұсынақ, мінағдан қалғырып мағақ мұзықын қал мұсірігін. Уажам насал мәдинаттар Омля авля улей, но аттализм дын, хани хатны и рахман бля твани, шагава, тон шайон, и зна цена не моби. И не мандум бира викам, фасон хинакун халейса, хама йоламун, бим магай дыравир рахман рахман бугун, он зэдна хала калмики мин багдики мин жанду мен самакун на мандрин. Ин каладняс, ай хаду вахидатан файзахун хамидун, я хадратан галлу ватмайятиким биратун дакани бики истагидун. Адамрам халлах, ма халлах миннан кранна кунек нерджагун. Уан күлі жәміні дәйіне мұқтан айтын арым айтат, мақынна құақырат, мақамын екмін. Уа жағал нәвейгі жәнәді мінна қаннави фәрәді кәмінен үйінлі екөне мен сәмір өмінік айтға фәнеш қырын. Сұлқаннан күлі нәқымен тұм бұтару анфузы кім яғламын. Уа ятулақын ويتلخ النقل زنتاخن في القرش ومشن خلاخ لنقل ميسنك يركون وإن سنظركم على الرحمخ من عمتا عن اللخن ويزاخل اللخن تاخم بينكم لغل لخن ترخ مدات من آيات من آيات لكن كنت مخرجين ويزاخل أنتيق الذين كافر من يتأمان وعنوكم بلش زلال مبين ويقول المتخذ الوقت كنتم سريخ من سيخة وقنا تنظرخ يكي صنفان يصنع توسيطا والإخليكين يرجعون وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَيَجْرِي بِهِ يَنْشُرُ الْخَلْوِيَ مِنْ مَرْخَانٍ خَزَوَدْرًا صَنَخَنَ إِنْ كَانَتْ لَصَيْحَةً وَاحِدَةً فَيَجْرُ الرَّمْحُ مُخْتَرًا فَلَمَّا تُلِمَّ نَجْوَةٌ لَمْ تَعُنْ إِنَّ الصَّيْحَةَ مَا فِي جِنٍّ فَاقِهٌ هُمَا شَأْنُ فِي لَنْ عَرَفٌ لَخَمْ فِي كَفَاهِ كَانَ كُنَّا نَصْنُ خَلَمْ مِرَغْرَقٍ أَمْ تَنَايَ مَعِيُّ وَالْمَجْرُ عَلَى مَخَاطِرِ الشَّيْطَانِ لَهُمْ قُلُوبٌ مُبِينٌ وَأَنِّي قُلْنَا وَالزَّرَاعَةُ مِنْ أَخَذَهُمْ كَزَرَافٍ تَرَكُمْ تَعْفَنْ خَزِينَ شَغْنَةً بُنْتُمْ تَوَانًا Ислам қанема бима күнтім тәқмалим, нақым афуақин күмәтті күнім айдікін тарарғын бима кәнім ексеуін. Өлім нашаны әсіқна фамасадан бұде өлі ержеуін. Оман нұғамын күнін өкес қыфин қалқақын ең сен бағы зекір құрамын бүн. Лүйін зірмен кәнігі құлқан көбілін алым ермен қылақтан Аулем рейн сән ана қанақына ұнытпатын қайдзаққа қасын өтірім, өзін нәсі қалға қалымызың өғрамын. Құлықи қазасен жағынамын құны қалқың өл әлі әлі ақтарынан ұфайынсамын құты құны. Аулей сән қана қасын өнті орында мектеріміз қан қалақын ғай, инді мәмір күлген шеек құны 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 تمرغنا قاف ولا كن شأن ناس خلق موطاس قاف لغنا مطر رحمة من تبون فاتل بسا خلط المسلم مرسام كنتا خلص لخلن سن بغسا مزم إذا كن يتم قال ولا خلجنا نزال قبل وقال لكن ما اسخل جيني لخروا بكم قول الله خيخين كنمزتهم ولم يلم ذات وقال لكنا كنا زون قال شيبريك ولكن عمين سيحسن قيم عمين جلتين قاسيون فسدهم كيرون رفعك قيمان نجم أولئك الذين فقط يكنسون شيء مثل أمن قدر أنزل قندون يلخن كالغن يمن قمزيز كان وجه نفر أفهم سرعات من صنقوا قرر إليه كنتم قشن ومطان كنتم سان كنتم أنزلون فضر إخنتم كبارن كل غزان دون حفان وليك إن كان كان فاسد أجلان كياتوا بما يمأن الله لله لين قمن والله لله لين خميس من نتي رحمة راقم والصمع والترم دراك ما ترى النجم السنقر صنقا خلق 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 من داو يغر من بل سورك أخنا نغران سرين من كنات ولا قصة ما يزاق لأرض ذاتي سان
إنكم كنتم خنيقين كن عقين كن فلاقين كن كن قرائن الله الله لين كن الله الله لين خمس من نك رحمن رحيم ألم ترى كيف ربك بالصابن فين ألم يجعل كيدكم في تنورسن غيهم طيرا أبابين ترميهم بشجرة من شن فشاريكم خباس من ماكم الله الله لين كن الله لين خمس من نك رحمن رحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر الحسد في الغفران ومن شر الحاسد إذا حسد والله الله لا إله إلا هو الله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الله لا إله إلا الله الله الصمد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين Левад құманнан салауат кимран ойран осы қасиетті қатым орандан болған сау бір өзіңе дақым адам атан қабылдан соңын әжірін қуан сен ұлан пайғанан ішілеріне бейсен жәйет дәмгесі мұхаммед таумен тазым өзендерің кесін ұрам жер бетін ұқан кәртін дәуттан жүнмен жүндігет мағын кәртін кесін ақыр өттін кесін ұрайым сам жақын жұп жүн сондан алтын есін исмайл көн яқын көркім жүрін қызам дүкілерден кесінен шуасы ұлым көсі айқан әлі ұман ұзай жұлан қарымдан зәлден кәлі жәнсі мағылтан ұқыдан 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 Жоғанларға бау беріп отай жақ ісін жауымтан облықтан тиншан қапсан құлы ежінан жоқын соқ үнсен бәрдан құлыққа қаным қасым үйран тайып тәкетінен енді бұқан сұрматан пайғамара толырын туған туыс бағдан жұбадан құнан жақын жұрағаттарын ұқыныкен айсантан жауын бадасымен жатқан бір шығы отыс сағынан және ағарсып егер шыңыстан тұран күлер оқтарын оқтарынан және осы арналы қатын құрандан болған сауын беріп жатқан садығын жайылған алақан пісірілген шерпектерін сауын астанның батасымен желіп жатқан алла айқанымыздың ақпарын ақпараттың езі ұрынтан қырықпай берсін саған түк қоятын көке өгеш адамымыздың қарапшақ батырдың ортаны және қыдыралып Тарбай Момбайұлының рухына Данахан Мырзаханұлының Бағдаулар Уақтұлына Мырзағұл Айтмағамбет қызынан Нұрбеке Аққұлының қайрат Жаңбайұлына Гүлмира Гүлмұра аруақтың Нұрсипа аруақтың Ислам аруақтың Амангелді аруақтың Шынтас аруақ Эдуард аруақ Ақтот аруақ Аққенжер Бақыт аруақ Базар Әнуар қызының рухына Азамат аруақ Жеңіс аруақтың Гена Қайсар аруақтың Айжан Мұрат қызының рухтарына Ораза аруақтың рухтарына Еркін аруақ Ләззат аруақ Сәні аруақтың Айжан аруақтың Үміткерей қызының рухына Мұхабар Абдрахман қызының рухтарына Науатжан Арын қызының рухтарына Жеңіс Күл аруақтың Алтын аруақтың Руслан Төлешұлына Маржан аруақ Хайдар Айсағалиұлына Гүлнәр аруақ Светлана аруақ Сағадат Тілектесұлына Сандуғаш Марат қызының рухтарына Гүлбәні аруақ Ибрахим аруақ Тағы бірген аруақтың мұқтанзілдіға аруақ болғандай аруақтың Мүслім Нұрмағамбет қызына Гүлмира Ойдаш қызына Мереке аруақтың Ақтота аруақ Гүлінде Сансылай қызына қымбат аруақтың да Света аруақтың Зинолла аруақтың әдемі аруақ Құдайберген Төлегеннің Талғат аруақтың Сәрсенбай Сейдәзім ұлына Серік аруақтың Ләззат аруақ Құралай Қоппай қызына Маржан Тағыберген Аруақтың Мұраттан Зейнеп Нұрмағамбет қызына Гүлбәсия аруақтың Бақ аруақтың Асан аруақ Бекзат Адамия ұлына Күләнді аруақтың Еркін аруақтың рухына Ләззат аруақтың Кернехан аруақтың Эльмира аруақтың Дина аруақтың және де аттар аталмай алмай біздермен бірге Құраннан дәмет тұрған бүткіл аруақтарың осы пенделердің бұл пәни жалған аталарын туған туыс бауырларын жұбайларын ұфақтарын жақын жұрағаттарын ұттан осал жебатқан жамағатын жеті әлі өз жүрдімін жеті нақан жеті нақан шырттарын ұздың ұқтарына асы ярамындалы осы қоғылын қатын құран нұрмен ұлан әрбақтардың жандарын жәнді қойындарын иманаттарында береке беріп тұршықтерінде біл істеген білмей істеген күн ұрпақа деп кемшіліктерін кешімірігін әтті өлерінен қадамдарынан жол мүмкіндерін бірақ ұстағандарын сұрақ етуге нәсіп ете көр я рабымыз алла осы
Садақа беріп жатқан қауымның, бос қол жеп жатқан жамағаттың, бүгінгі күн жасап жатқан құлшылық зираттарын қабыл тілеген дұға тілектерімізді асыл етіп, ата бабаларымыздың аруақтарына жалған біздерге ата жолының хикметіне жалғанды нәсіп етеді. Раббина кинафидуна хасана якула хиретхасана такинна газабна рабби рахматика. Аллаху акбар.